tengan. Praise the Lord, oh my soul. Oh, praise the Lord, oh my soul, and all, and all that is within me, bless His holy name. praise the Lord, Bless the Lord, oh, oh my soul. praise the Lord, Bless the Lord, oh, oh my soul. and all, yes, sir. And all that is within me, Praise Him. bless His holy Once more. name. Praise the Lord, oh my soul, praise the Lord, my soul. Oh my soul, Praise the Lord, praise the Lord. oh my soul, And all, and all that is within me, bless His holy once more. name. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul, oh my soul. And all, and all that is within me. Praise His, bless His holy name. Once more. Bless the Lord, oh my soul, bless the Lord, oh My soul, bless the Lord, bless the Lord, oh my soul, and all, that is within me. Bless His holy. For
Father, we give you praise. I give you honor. I adore you this afternoon. We bless your name. Thank you, Father, that you have given us the opportunity to bless you this morning. We say thank you for everything that you have done for us and the things that you are about to do. I give you praise in advance as we humble ourselves, be elevated as God. To Yesu eliphakanyiswe igama lakho ngoKristu inkosi yethu. Amen. Singashaya izandla zethu and bless the Lord as we take our seats. God bless you. Hallelujah. Come on, say for the last time, bless the Lord with your hands. Zahlala phansi nje. Hallelujah. Hey bazalwane bam, mandibulise kubhuti nosisi in this wonderful conference. Ndigqibele ngo-2002 uzapha. Uba ngo-2009 besilapha eCrusading esikisiki. Okanjani hlobo? Siyabonga. Sibulisile bhuti, once more thank you for the opportunity ukuze sibe khona kule ndlenhle kangaka. Sibona abazalwane bethu to see family. If it wasn't for you, no sisi ngeyingekho le family. Simshaya izandla and give honor to whom honor is due. Amen. So besiyabulisa nesikhwethu. Sisuka kude kakhulu nabazalwane. Siyabulisa uba sisayibambile bafethu. Sibashaya izandla. In a 1 hour 20 minutes, Bele, Nozea, ucula kamanda kanze. Hey bo, uqala unganivumiseli nje. Sibashaya izandla kakhulu. Oba uxenga andazi boguga bayodwa abantwana. No madam, hey akayiwanda. Oko ndamazi wayenje. I still remember, I think the first time ndimbona babesevenini besanda uchata. Noba ucenga eveni behlele evenini. Tigers, ucenga kaba. I still remember some years back. Siyabulisa kakhulu. Gogo. Inhlobo ngenhlobo hayibo makasi. Abantwana basazoncama. Usemhluse nje. Sibashaya izandla ogogo bazalwane bam. Tata, no mama. Inhlobo ngenhlobo ama-yellow bone nama-chocolate nama-dark ama-load shedding yonke inhlobo ekhona apha. Siyabulisa abasha, siyabulisa umthinjana kaSolomon ungakwazi ukuthethela nomlisela. Siyawubulisa la, siyawubona ukhona uphakanyisiwe and ekugqibeleni kodwa not least uMedemba bazalwane bam, sisi siyabulisa into beyozela apha endleleni sisiza. Ngigcine nami sendibhuti ba wagqibela lapha ngo-2002 kanti kwamna ndibuzela ngenxa yakhe. Siyabulisa Medem, besibulisene ekuseni siyabulisa kwakhona. I see my children uMay buhlezi esmile. Siyabulisa abantu abam, God bless you. And usiya uphe no Joseph tonhlangu labantu siyabulisa. Siyabulisa yanikhetha nje akhonto. Amen. I'm so happy to be in the house bazalwane bam. Sibulisa nabase TV madam ni share sise Christian family kule phone yami ni share e Christian family vele nangapha basilapha ekuseni. Hey bazalwane bam kube mandi. I just saw some clips ka rector wethu principal wethu uVilakazi. Siphuma kwezazandla nje banisibona and we had a beautiful time naye apha ekuseni umphephetwa. Bazalwane bam siyamthanda uVilakazi. Aninabo efundisa abaqeqeshekileyo ngaphandle kwakhe umphephetho. No mama sishaya izandla lo tata uMantanga ndimthethe. Umuntu khandi ndimthiche uBishop Charlie. Bendisendlela ndikwazanga umbona kodwa ndivile uba ushile ngo-2009 yayiqhuba imvuselelo lusikisike. Ndivile lo ndawo. Kodwa ke we give honor to whom honor is due. Umsebenzi wami usimple kakhulu
Nam ndizokwenza yami indawo ndidlalisa imidlalo kulomxhamsho lomhle wangaka iGod Seekers 2025. It's a beautiful conference. Ndifuna siqale kule ndawo because I have 2 sessions. Masiqale kule ndawo ethi how to be a steadfast Christian, because funa sidile ne-attitude so that sibe able to get to the theme ethi unity and serving in the local church. Cela siqale kule ndawo ethi how to be a steadfast Christian, or how to be a strong Christian, because unity without the attitude ayikho possible, and serving without this attitude ayikho possible. Siyavana bazana bam, ndivumele ndiqale kanje ndilandele into eziqinileyo. 1 John 2 from verse 15 uyoma ku-19 ngo-TPT. First John 2 verse 15 to 19 ngo-TPT. Shoka le JPL ivile mail le JPL. Ndiyakubona mfana wami uyayifa le JPL. Sesine JPL bazalwana bami kodwa inene sihambile. Thixo mhle. Thixo unjani? Ndim nomfundisi umjungula sine JPL. Okalo yami le JPL ifuna uthini? Yo sine JBL, izipika zethu JBL, neqonda iJBL. We can afford it. God is good. Yini sasinehamende elinye qha kwelicala. Esela hambayo nalo. Hayi, Thixo uthembekile. Ifuthi kangayiqala into obokwazi useyigqibile. Yeah, once God starts something noba ingathi icekethekile bokwazi baseyigqibile. Yeah. Ngafuna ndishumayela. Akayiqale ngakayigqiba, akayigqibe ngakayiqala. Yes. 1 John 2 verse 15 to 19, let's go. Verse 15, don't set the affections of your heart on this world, Yes. or in loving the things of the world. The love of the Father and the love of the world are incompatible. Yes, until 19. For all that the world can offer us, the gratification of our flesh, the allurement of the things of the world, and the obsession with status and importance, none of these things come from the Father, but from the world. Go. This world and its desires are in the process of passing away, but those who love to do the will of God will live forever. Dear children, the end of this age is near. You have heard that Antichrist is arising, and in fact, many enemies of Christ have already appeared, and this is how we know that we are living in the closing hour of this age. 19, the last one. For even though they were once a part of us, they withdrew from us because they never really of our number. For if they had truly belonged to us, they would have continued with us. By leaving our community of believers, they made it obvious that they never really belonged to us. This is the foundational verse bazana bam scripture is. Nakusasa siqala isifunda. Yonke lento yami izoba based la. Yonke lento enzoyifundisa apha, it is based on this scripture. UTPT uyishaya icaca. Iclean ngendlela emangalisayo. Okay, mabeba siyidle ngesixhosa. Esisitsha. Verse 15. Yes. Musani ukulithanda ihlabathi nezinto zalo ngokunjalo. Nabani na olithandayo elihlabathi akazani nothando lukaThixo. Kaloku zonke izinto zelihlabathi, inkanoko zesimo esonakeleyo, ukubawa namagugu obubomi aziveli kuThixo, koko zizinto zelihlabathi. Ihlabathi nazo zonke izinto ezinqwenelwa ngabantu zezomzuzwana ziyadlula, kodwa yena owenza ukuthanda kukaThixo uyakuhlala ehleli. Bantwana bam, isiphelo sisemnyango. Kaloku nanivile ukuba umchasi Kristu uyeza, nangoku ke
sebevele babaninzi abamchasayo uKristu. Yiloo nto ke esenza siqonde ukuba isiphelo sisemnyango. Aba bantu baqeqa apha kuthi kuba babengekho ngakuthi kakade. Kaloku ukuba babengakuthi ngeba bengaqeqanga, ke kaloku basishiyile khona ukuze kucace ukuba babengengabo abethu ncam. Yes. Ay, bafethu, angabe fethi amen emveni kona igqibile injumayelo. You see, it's not easy to begin. It's easy to begin ijourney yobuKristu. Kuthanda uba lulanyana ukuqala uhambo lobuwa ngumzalwana than ukugcina istatus uba ngumzalwana. Therefore, that is why I chose the topic namhlanje ethi how to be a steadfast Christian. Kuthiwa eligama ke ngoba ibe lapha iBhayibhile iBible College yethu funa nami ilihwe kancinci ukuthi eligama lithi steadfastness, it is an important word that was developed by iNavy. Kahle xa sewulandela igama steadfastness uthi wala developer iNavy. Bobana bayazi iNavy. Eyasihlube. Okay. Ngumkhosi wasemanzini. Okay, uthi nomi? Yes, niyanisile. Kuthiwa eligama la developer iNavy kuba bengabantu abahamba ngenqanawe emanzini. Because ships on the sea really needed to have the ability to stay on course because their lives depend on it. Ngoba xa ingekho steadfast inqanawe le abantu aba bakhwele kuyo ubomi babo bonke budepend apha kuyo. Ngoba the ship has to be steadfast emanzini. Uthiwa ke if you took the wrong direction you could go for several days and simply arrive in the middle of nowhere in danger of dying from thirst and starvation because kukhona limited supply apha enqanaweni. Ngoku if inqanawe yakho ayikho steadfast ubulahleka direction ungajikeleza inobusuku bayo udu end up endaweni enengozi ungafikanga phela khona without food and water. That is why they had to develop this name that we need to make sure that our ship is steadfast. Iya kule ndawo ifaniya kwe noba amaza ayithi noba kwenza kaphi inje. Therefore, steadfastness speaks of the ability to stay in the right direction. Ithi ungayiqala uthiwa siyaphi ekomani kodwa xa ungahlalanga ku right direction ungaqhumeka apha because you have missed the right direction. Uthi uyiqale kakuhle usuka apha emarket xa ufika eBizana uyilahle okanye uze kakuhle uthi uyofika eMthatha xa ufika eMthatha uthathe le ibheke eMonti indlela kanti you have lost direction to stay on course. Uthiwa ke ngoku born again Christians need to develop steadfastness, stay or come back to the correct path. Therefore even leaders need the same. Xa ngumzalwane ufuneka ube ngumuntu odevelopa lento kuthiwa steadfast kukuzingisa kukuhlala endaweni eyi-one okanye kwenza lento efanele kuyenzile. Yeah. Nabashumayeli nenkokheli nazo ziyadinga uba steadfast in their journey njengabazalwane bonke. Ngoku ke I'm going to give you the keys to develop lento to steadfastness okanye steadiness in your Christian walk. Balabanzi, these are the keys to develop because ufuneka uyidevelop because ungagcina ngoba uqale kakuhle ungaphelelanga ndawo okanye uyilahlile. Therefore we need to bring you back kule mark efuneka kube kuyo to get to the end of your journey. To develop it ke ngoku kukhona izinto efanele ukuzenzile into yokuba uhlale ungumuntu onje ongagungqiyo ongashukunyiswayo obheka phambili until the end. There are things that or keys that will help you to develop steadfastness or to steadiness in your Christian walk. Number one, you must be steadfast by developing the attitude of not loving the world. 2 Timothy 4 verse 10. Develop it, if you can cut it short, develop it by not loving the world. Yeah, just write it there.
Develop it by not loving the world. 2 Timothy 4 verse 10. Let's go. Go NLT. Yes. Demas has deserted me because he loves the things of this life and has gone to Thessalonica. Thank you. Umzekelo walento ndithetha ngayo, uDemas kuthiwa wathanda ilizwe kakhulu wade wangayi kule ndawo afanayo kuyo wagcina emshiya lo. If you love the world, uthanda ilizwe kakhulu soze ume nqo entweni kubizele kuyo anye kwi-Christian walk yakho. If ungumuntu othanda ilizwe kakhulu uzohamba usishiye. Okanye uzohamba uyilahle lendlela. You will be very unsteady xa ungumuntu othanda ilizwe kakhulu njengoDemas. uDemas akho kwanto ethetha into eninzi ngayithi nje uDemas wathanda kakhulu ilizwe. Wade washiya. Wathanda kakhulu ilizwe. Uthando lelizwe lisenhlizweni yakho luyakwenza ungakwazi ukudevelopa steadfastness. Therefore, get rid lento yokuthanda kwakhe ilizwe gqitha. Ungumzalwane uthande ilizwe. Another person osibonisa kuhle lento yokuthanda ilizwe kulomfo kuthiwa iprodigal son. Kuthiwa lo mfo wathi ehleli kakuhle ethe thwi kokwabo qha wathanda ilizwe kakhulu warhala. Wathi tata ndinikeza ubutyebi bam ndilahleke ndiye elizweni. Waya kwanhliziyo ndise. Ayikho into yamkhupha kowabo lo mfo ukuthanda nje ilizwe. Because oftentimes abazalwane they think that they are missing something. Abazalwane they think ikhonto abayimisishayo nje basilapha ngaphakathi endlini you feel like njengoba ndisecaweni nje kodwa ikhonto that I'm missing in the world. Dear pause. Denza ntoni? Ukhona umntwana wami wakwandibhalela imessage ecela ukuba urhaleke akayozifunela uYesu ngaphandle. After some years engumzalwane. Yes, what ufundisi ndiyacela, I've been in the church for too long, but I just want to find Jesus all by myself. After some years umzalwane wami bazalwane bami ndicinga uba uyibambile. Wanqonda ebusithatha ndiyacela undikhulule ke ndiyozifunela uYesu ngaphandle. Thathe mntanami xa ushiya apho ungamtholi uyamtholela izweni. Wathi tata ndicela undinike ndiyozikhangelela. Because she felt like she was missing something apha endlini. Abazana abaninzi abagcina bengekho steadfast babethwa yicuriosity. Niyasazi isitsho esipowerful esithi curiosity killed the cat. Most born again Christians, they actually became that cat and they are dead. Kusho ukuthi into angakwenza into obuqhubeke umile kukuba ubulale any seed ekwenza ucinga ikhona into oyimisishayo apha ngaphakathi. Isho ba mina kudala lapha endlini bazana bami noko. Sendingumzalwane close to 30 years ndingumzalwane. Into nje ubuhle ngede uthini ke kodwa nje kona kudala di close to 30 years kaloku ndifike ngo1999. Oh sorry, ndifike ngo1997. Bazalwane bami yabona iminyaka ingugu isiphethe. Ku1999 ngiqala kwami ukushumayela. Ndifike ngo1997. Iminyaka mingaphi ke ngoku1997? Ndina 28 years nomzalwane. Ndiyakuthetha pho ndiyakhona. Ndithi ke ngoku abantu abafana nathi, if you don't kill the curiosity you will think ukhona into oyimisishayo emhlabeni. Khona abave bazalelwa apha ke zange bakabalibona ilizwe. Xa uva urhashahasha othi ikhona into endiyimisishayo elizweni ubokwazi, you will never be steadfast. Kill that spirit because ayikho into oyimisishayo elizweni. Ayikho into oyimisishayo elizweni. If ufuna ukuhlala uthe thwi bulala nje lanto ehalelayo. Yabona kungenzeka abantu asinabo apha ngonto bahalela ukuthi bange evarsity ngoba ingathi khona lento bayimisishayo. Cha ke ngo apha ecaweni sikhejiwe sibophekile. Kule cawe sibophekile ngokufuneka siyapho kungekho mzali
kungekho bani side sibone lento siyimisisha elizweni. Most girls, most men babulawa nje le ndawo le curiosity qha. If angunqoba i-curiosity le ungahlala uthethwi. Ayikho into emisishayo. Niyasazi isitsho sethu esithi kill the snake before it becomes a dragon. Le mbinjana yenyoka uyibonayo yibulale kwangoku phambi koba ikuxake. Ngoba xa kunyuka uthando lelizwe apha ngaphakathi inyoka encinci le ongadlala nokudlala ngayo. Apha iqina khona uva ngathi khona into ekumemezayo ba ikhona manje lento. Ikhona lento fanele ndiyibonile lelizwe. Ke ndibabona abantu basezweni ngathi bonwabile. Shuthi we are missing something. We are not missing anything. Ndingase ndithi nje you are just missing death. Kuba curiosity killed the cat. You are missing nothing but destruction. Uba nivile le verse ithetha nge-examples ze-desires of the flesh. Ubawa nje uthini? Ukubawa nje. Abantu abake babawa abazalwane bam bayazi ba ukubawa kunomlilo. Ingathi ungayithola ngoba uyithola ngizofa. Masithethe. Xa ubawa ingathi umfundisi womXhosa kaloku mina xa ubawa ingathi kwangangayitholi lento oyibawelayo you are going to die. Ukhothekala lapho uze ushumise nothaba ndiyayibawela lento. Ukuhalela ukubona into ongazange wayibona elizweni is last than love. And iyashisa. Kill that snake before it becomes a dragon. Uthi uyayicima ikuvuthele ngomlilo uyowa. The love of the world can become like fire. Kill it. Hoyisaqalayo lento. Tell your neighbor you are missing nothing. Ayikho. Kokwanto imisishayo. Youth, teenagers, ayikho into eniyiphosileyo apha elizweni ayikho. Oh, guys, ayikho. There's nothing. There's nothing. For example, ukukhalela ukuphema insango umlilo. Ukukhalela ukushaya drugs umlilo. Ukhala ukuvala into ethi thwi ingqondo kithi nje thwi. Bomba inoba kunjani ke ndingabi nangqondo nje for a minute. Uhambe uyoyitrya. I promise you into imisishayo bubugeza into imisishayo. Ndivala ngesi story ke lento. Buhlezi niyandazi ke abantu abami ngestory. Kukhona umfana owahala kakhulu ukubhema insanga ke vele into isensangwini uba yintoni le ibenza abantu amandla onganxa beqhunye behleka into engapheliyo. Wayitry insangu umfana, a beautiful boy ehlele family right watry insangu kanti icassette elivela sample. Insangu yengamandla kuye yaqhawuka icassette emfaneni omncinci. You see, by God's grace yaphinde labuya icassette. Apha ekubuyeni kwalo ke ngoku umama wamthatha umntwana wamsa kwi-psychiatric hospital. Efuna nje kwakambonise ukuba abantu abathanda ba-curious baphelela phi. Waqala kwezi mild apha empambanweni. Ezibona zilokhwe kuma-cages athile. Kodwa zenza ii-sounds ezingaqhelekanga. But lastly wamthatha wamsa kwezi noko elingasabuyi baliyadityaniswa libuyi bangadibaniza icassette libuyi limkile. Wathi ke mntanam lento curious for yona it will end you in this zoo. Lento oyirhalelayo yokuba urhalela ukuva njini wona ngqondo yongabi nangqondo naphakathi uzovalelwa apha. Thina ngapha sinendimanga asinayo mntame. Endimangeni kuyabantu abahle pha. Bapaka imoto abantu phaya kanti limkile kumka. Ngaphambene. And I bet you abanye abantu abasendimangeni benziwa i-curiosity wabaphelele endimangeni. Kungenzeka ugcwele abazalwane phaa kulaa ndimanga aba curious ngokuba ukuthandana nendoda inoba kunjani kanti udibene nesiphelo sakhe. Namhlanje loo ndoda imfake kwi-psychiatric hospital uyaphambana namhlanje i-depression.
unento ehamba ihlafuna endleleni, indoda imnabisile because of curiosity. Tell your neighbor, curiosity killed the cat. You are missing nothing. Don't love the world and its lusts. Develop it by not lasting after the things. Or number 2, develop it by not lasting after the things of the world. Mark chapter number 4, verse 19. Develop it by not loving the world. That is 2 Corinthians 4, verse 10. Number 2, develop it by not lasting after the things of the world. Mark 4, 19. Mark 4, verses 19. Let's go. But all too quickly, the message is crowded out by the worries of this life. The message was what? The Read la- again. But all too quickly, the message is crowded out by the worries of this life, the lure of wealth, and the desire for other things. So no fruit is produced. Yes. Ukuthanda izinto zehla, khona ukuthanda ilizwe, ukhona ukuthanda into zalo. Ukuthanda into zalo ilizwe ilast ekwenza uqonda bandawo kwenza nantoni na ukuyithola lento. Ngendlela orhalela ngayo iwealth, ngendlela orhalela ngayo into zelizwe, then you will end up choking and produce no fruit. Indlela orhalela izinto zelizwe zizinto ezi engathi azinangxaki. Kodwa xa uye kakhulu kuzo u-end up uba unstable. I-lust for anything apart from God's word is very dangerous. It can ruin your life. There are Christians who sacrifice anything to ride on their Mercedes Benz. Khona abazali abangasacrifice yonke into just ukukhwela, not ukukhwela ku-Mercedes Benz. Khona abantu abangancama yonke into ukuba bakakhwele ku-Mercedes Benz. Andithetha ukuba ndiyi-drive Mercedes Benz, ndisho nje ukhona nje ukurhala uba ndike ndihlale kuyo. Siyokhuza sincame ufuna nje ukuhlala kwi-Mercedes. Umzekelo, you are lasting kwizinto zelizwe. Kuthiwa ngenxa yokuthanda into zelizwe lo muntu ziyi-worries and zempilo, kukuthanda ubutyebi, ugcina ungasena kwa fruit yonke ichokekile. Uthanda kakhulu ezinto zelizwe because they are very charming. Abantu babulala abantu namhlanje ngenxa yokuhlala nje ukuhlala kwi-Mercedes Benz. Umuntu angasaqhekeze nomzi womuntu nje ukuhlala ngaphambili asike iphiko eMercedesini yomnye umuntu. Do you know that abantu abaninzi bayeba namhlanje ngenxa ye-lust of the things of the world? Ayebe ukhale uba nesisilamba. Ndithetha kanje ngathi ndiyadlala kanti I'm very serious. Xa seyinyukile igwebu lokuthanda into zelizwe, you willing to do anything. Make siyiphushe. Ukhona abantu abakhali ukutshata, ungenza ukhona abakhali ukutshata apha noba indoda bangumuntu ongusisi. Lenzela ngaveli ingqalo sisi. Ngenxa yokukhali ukutshata kwakho, you can do anything just to get married. Ukhala kakhulu ukutshata to your point ukuthi you will sacrifice yourself for ukutshata. Uyoziphosa nasemxhilibeni wendoda, uyoziphosa emxhilibeni wendoda ezokuravaza ubomi bakho bonke unabe because you want to be there ukuthi nawe ufake lokho emhlophe okanye ufake isuti emnyama. Andifuna ukwenza ngale yami isuti basambe kodwa ndifuna nje ufake isuti yokutshata. Uxolele ukubulala abantu, uxolele ukwenza zonke izinto ezingcolileyo because you so desiring to have the things of the world. Abanye bakhala kakhulu ukusebenza akazibone evuka emsebenzini esiyemza njengamuntu wonke a sacrifice everything nxa kusebenza. You lose ube unstable Christian faith because uthanda nje uba ube umuntu okusebenza ongathi unesiphako xa ungasebenzi. Abantu abaninzi bangena kwezi zinto nxa yokuthanda ilizwe, into zelizwe, uthanda into zelizwe. Omnye uthanda kakhulu isikhundla, ungazibulala abantu nxa isikhundla.
nesikhundla for wasiholisa ngoholisa qha uthanda nje uba ke ubuliswe xa ungena kuthiwa ngamiwe ngenyanga ushayelwa izandla wangena uba ukwazi qona uba hey lo mfo uhamba kakuhle hothi nami ndizama ngiba ukwazi kwenye indawo uyonyathela phezulu kwabantu because ulithanda into zelizwe omnye urhalela nje imali njengomnye umfana wahalela isuti wathi uhalela banesuti ezi-18 ezizikhala ngekhala wathi nje mrev ndirhala isuti ezi-18 ndithi mfana wam uthi nangoku all my stories urhalela isuti ezi-18 zingaphi inyanga ngonyaka urhala 18 wena futhi bezikhala ngekhala uyazi lo mfana wam ushonile ngoku uyazi he started as if he was playing kodwa xa usojonga impilo yakhe wathanda ngento zelizwe to a point that he died trying to get a suit ezi-18 akaze abe nazo qha ke andifuni ukuthi izitolo zami zibucaca kakhulu kodwa nje ndithi kumfana wami owazama impilo ngendlela emangalisayo erhala nje uba nezinto to a point ukuthi wafela emanyaleni animkhumbule nginciba zo 18 ezosuthi anikhumbula aniqobe wafika ku5 xa sowuhala kakhulu into zelizwe you will do anything to get them and you will never be steadfast awiswanga ngusathane uwise ukuthanda izinto ukuba nezinto you are led by the wealth of this world igade into yokuhala kakhulu uba nezinto igade into yokufuna ukuhlala endlini enkulu igade xa ingekavuma amandla ubuhlale kuyo igade into yokuhala kakhulu imoto igade njengoba sithenga ngayo imoto apha ekuseni ngoba umntu othi ifike nini yami igame ngoba bathenga ngambini apha abantu imoto obomba imntu athiwa nebhayisekile kade la inyoka ngakulimaza awuhlale xa ungabi nabo ukhwela kwezi zabanye uqhube nezi zesibini ezabanye abomani khona into inhlobonele yezimoto lapha nje ibhasi into ayiguruguru ikhona inhlobo zemoto lapha phandle noba ibhasi noba iguruguru kodwa they are very ugly beautiful hey ndiyazithanda zamoto efana benazo ibhasi iguruguru kodwa into yathe nje igade into yokuhalaba nezinto thina sothola ngendlela mnyama abantu bandihala ngake ezibhasi kodwa ngeke ndizolinda ndibe nazo andaba ndiyangaze ndiyebe uthi yabona nami ndimisile phaya eJesus Cathedral ibhasi ethe bhasi buguruguru caba mandenze mandiqola abantu so that I can have one. Tell your neighbor suthanda izinto zelizwe ngoba soze ube steadfast. They will still cheat and lie to own one. Strong desire to have material possession is very dangerous. Uba strong desire to have material possession is very dangerous. Make siyithole apha ku2 Peter 1 verses 4. Just to uqinisa le point yami, point number 2, because I have how many points? 7. Uqinise le number 2. Develop it by not loving the things of the world. Verse 4. Yeah. And because of his glory and excellence, he has given us great and precious promises. These are the promises that enable you to share his divine nature and escape the world's corruption caused by human desires. Kuthiwa i-world's corruption caused by what? Human desires. Yeah, i-corruption yelizwe yenziwa kurhala, yenziwa ziinkanuko zabantu. Indaba khona i-corruption enje yenziwa yila desire. Once you have a strong desire to own into zelizwe, you'll be corrupt. You won't even recognize yourself.
ngendlela yoba corrupting ngayo xa uthanda into zelizwe. I-desire is too strong. Anything, any lust that is not into kaThixo ubokwazi izocorrupt empilweni. One day you will be corrupted. Sinamasela, sinamaxoki, sinabantu abashithayo, sinabantu nje abarongo, abacorrupt is because they can't control the desires of their flesh. Therefore, if you stop loving the things of the world, you will develop steadfastness. Abantu abanjengathi wengathi siyazithanda xa uJohn ngathi siyazithanda izinto. Ndinalo neso stigma kakhulu ke mina ke basana bami. Ndibona njengomuntu othanda izinto. Kanti izinto ezithanda mina. Do you know abantu abathanda izinto baziyababaleka izinto? Ufike umuntu ethe eyileqa ingathi lithamsanga. That is why they get to many ills of life, because uyayileqa. Thina singazifuniyo, they seem to be following us. That is why you are stable namhlanje. Guys, anike nizibuze uba umfundisi uhlengani uthene sashumala ngalandlela wayishumala ngayo akajikwa kwanto. And you can't seduce me. And seduce because I'm very stable. Uyazi wenza kanjani abantu bestable kanje andizithandi into zelizwe. Cha ngeke uqonde. Cha zinendlela ezinandlela ngayo ke ezi zinto zifuna lapho ndikhona. That is why I can control them. Kodwa xa uyithanda kakhulu uzoyileqa ungayitholi xa uye ungena kumigxobhozo nakwi-pits ezizingozi because uthanda ilizwe and ube choked and you'll be corrupt. Number 3, develop it by having a proper fear of judgment. 2 Corinthians 5:10-11. Develop it by having a proper fear of judgment. Develop steadfastness ngokoyika umgwebo. Masifunda. Verse 10, for we must all stand before Christ to be judged. Yes. We will each receive whatever we deserve for the good or evil we have done in this earthly body. Therefore, xa ujonge phala ndiwenza umzekelo wabantu abafundayo esikolweni. Uyazi esikolweni njengoba ndimntu wesikolo kalwasaba ningazondithatha kancane. Esikolweni khona igroup ezimbini zabantu abangoyikiyo xa kuthiwa kuzi exams. Ngiyabona enhlobo ifike i-unconcerned. Le nhlobo ifike ipholile xa kuthiwa kuza i-test kanye izibomba yona ayinangxaki. Kube khona le xa uzobhala i-test ibomba hey ayikho comfortable ncama. Inento eninzi yangasencwadini. But the test is coming, the exam is coming. Khona le anisimele manje i-relaxe. But I have seen ukuthi le nhlobo i-relaxa xa kuyiwa phaya kwi-results ayipasi. Masiphindeni. Le nhlobo engawuyiki kwathi uzobhala i-test iyona ifela kakhulu. Kodwa aba generally speaking aboyika xa kuzi-test badla ngokupasa. Because xa unconcerned about the exam awupreparish enough. Ugcina uzawupasa by fluke. Into yoba ube steadfast kufuneka ube intentional about it by having a proper fear yomgwebo. Uyabona into yoyika umgwebo iyanceda uba uphile kakuhle kwangoku. Iyanceda uhambe ngocophelelo kwangoku. Lento yoyika umgwebo ikwenza into yokuba ube ngumzana ozinzileyo wenziwa yifiye kuphela yomgwebo. Ngoba wonke umuntu ufanele emile phambi kwaKristu. Wonke uzonika ingxelo ngento yonke ayenzile good or bad apha emhlabeni esemzimbeni. Sigwedla kanzima nje emzimbeni soyika umgwebo bafowethu. Bomba sigwedla kanzima semzimbeni. Sigwedla kanzima siphi? Soyika umgwebo ngalamini le imini embigqide. Kuba yonke indoda yawuma ixela uba yenzeni isemzimbeni. Therefore, please have a proper fear of judgment.
Because where there is no fear of judgment, you live anyhow and you stray from the path of righteousness. Xa ungoyika imigwebo ku-easy uba ustray from the path of righteousness ngoba you live anyhow. And ifuna siyithethe into ethi lo Thixo simkhonza una two sides. Thixo una two sides ze-nature yakhe. Una ngaphi? Please believe it. Cela nikholelwe uSomandla une-natures eziyi-two. uThixo has two natures. Ukhole nature yegrace phaa kuye. Uthixo unenceba bazalwane, uthixo unenceba. And we are living in the dispensation of his grace. Inature yakhe. Noba ngathiwa wenzeni, ube uyaguquka nje uyakuxolela. Yabona kulena? Noba ngathiwa fanele into embi. Noba ngathiwa wenzeni, le nature kaSomandla ithi wozani nonke. Nina nibulalekayo. Nina nisindwa ngomthandawo niphuka uphumule. Izani sibonisane. Noba izono zenu zibova vende yehleke ngosende lapha kuthi. Zani sibonisane. Noba izono zenu zibova kwenqwamba. Zingahlanjwa zibe mhlophe njengoboya begusha. I-dispensation yalonto. Uyawucenga uba yiza. JBL yethu. Iyakucenga uba yiza sibonisane how to clean you from le mess osifake kuyo. But the nature yakhe esibini efuna kuyazi, when this dispensation comes to an end, God must punish you because of his love. Awubhaqabula uthixo ngawuthando lwakhe. Inature yakhe leyo. Kuthiwa ku-Proverbs 29 verse 4 masiqinise mamcenga. Nasiqinise. Nizekeliso 29 verses 4. Verse 4. A just king gives stability to his nation, but one who demands bribes destroys it. Ikumkani efuna ibalance elizweni layo yenza sure uba yonke into mayithi ithui, kodwa ethatha ukunyotywa iyalibulala ilizwe. This is trying to say, if you want stability upper, you must apply two things: grace and punishment. Yeah, inkosi nayo ayithanda ilizwe layo ubukumkani bayo bungabi stable. That is why he introduces two sides of himself: inceba nokugweba. Come to amakhaya angenazo nature zimbini abazali bakhona, imess. Xa ungumzali, you want to stabilize your children by having grace and into sternness. Grace and sternness. If ufuna ibalance, awunyobeka ngomzali. Xa kurongo, you punish because you want to stabilize ifamily yakho. Thixo unjalo ke. He loves you so much that he must punish you when he has to. Ukuthanda into makakubethe xa fanele kubethile for your own good. Uba ungaphosakala imbawula yakhe ngoku iwesi xa ungase utshone. Ungalutho emkela ngubabolo lakhe. Laa nto ngikwela cala ithanda ukuqina. Thixo fana nemazi into uThixo uyasindisa kodwa uyagweba futhi when he has to. Therefore, please have a proper fear of his judgment. Moyika uthi kuba uThixo ngumgwebi akayuhlala. His spirit will not strive with men anymore. God has to judge you, otherwise there will be chaos in his kingdom. Xa kuthiwa ngosesolawula noKristu emhlabeni kube khona abangazange bagwetywa abantu, uthi ayibona ichaos ezoba khona apha. Sithi sizama ulawula ukhona ukhona ingqwangangqwili apha ezingapanishwayo siyobe sisiphazamiso komkumkani bokuthula bukaKristu. Therefore there must be punishment for stability of any nation. Mabagwetywa enze bangasihluphi. Nomntwana oright xa khona ongadabethwe umntwana ohlele senzelwe inceba naphakade akade ancedwe ugcina nalo ebola nalo.
Tina sikhule si how many ekhaya? Kutata nomama 12. One woman, one man, 12. Le nto yabachakazi banamhlanje abangafuna 12. One man, one woman, 12 kids. Yes. Sisipani sebhola leso. Le reserve. Ke ngokuthi ezovela engumuntu wegrace inaphakade, he can't be God. He can't be a good parent. He has to punish you when he has to. Believe it, God has two natures. Therefore, develop steadiness by having a proper fear of God. Number 4, develop it by not being overconfident. By not being abantu steadfast ngabantu abangekho overconfident. Yes, I'm telling you. Masifunde 1 Corinthians 10 verse 12. Abantu abangekho overconfident, abantu abakwazi ukuzinza kaabo. Masifunde. Verse 12. If you think you are standing strong, be careful not to fall. If you think you are standing strong, be careful not to fall. Oshanga sixhosithini? Nabathi na? Nabani na ozicingela ukuba umile makalumke angawi. Nabani na ozicingela ukuba umile makalumke angawi. Yaba xa sowumile kakhulu uzuthi ubesho obayi dim la. And then now you stop being confident, you begin to be overconfident. And abantu who are overconfident are very unstable people. Make ndinibonisa umzelo maybe uzoniqhaqha lo. Mina ndidlala kakhulu ibhayisekile. Kuba mama engafuni undithengela ibhayisekile noba wayenayo imali kodwa wayengafuni undithengela ibhayisekile. Therefore ndidlala ezabanye abantwana. Bafethu ibhayisekile yenza imhlolo. Yabona xa songumpetha webhayisekile ubona abantu unento eyeka izandleni. Bafethu akho breaks kule bhayisekile. It's just that ucinga uba ngumaster. Bafethu sibi istory sandahlelayo nami. Nabona ibhayisekile ndiyayitshova hayi kancinci. Ijonge ndingumpetha webhayisekile. Bafethu andazi bakhuthuka kanjani amadolo kodwa ndethuka ndingaphansi kwayo ibhayisekile. Ubuze notshomi bakho ababe overconfident in riding bicycles babaphele lapha. Abanye abanamazinyo. Abanye bophuka. Babethwa kukuba bathi babamile. Makathi ke ocingela ba umile makalumke angawi. Because it's possible when you are overconfident to fall from le nto ucinga uba uzithembe egqitha kuyo. Kanti xa uzazi uba andikho that much strong, you will become very strong. Because ucareful ngento yonke oyenzayo. Kodwa ezicinga uba ngoku zigqibile. Ndijongeni. Ithi awazi baxa ubamba uphondo lujike nini. Kodwa bonke baba surprised, especially ompeta. Abantu abaphule kakhulu ibhayisekile ngabe becinga bayiqhuba kakhulu ibhayisekile. Ndizama ukuthi ngale verse. Boasting about your abilities as a Christian is very dangerous. Boasting about your what? Your abilities. Le nto yokuqhayisa ngezikhwepha zakho xa usindisiwe yingozi. Uzawuzisurprise ndiyakuthembisa. Ndithi wena ozithembe egqitha ngamandla wakho uba uyibambile. Ndithi uzawuzisurprise wena ungasurprise ithini uzawusurprise wena. Makathi komileyo. Ozicingela uba umile makalumke angawi. Because uzawuhuluze. Uba imoto ndim lo. Bafethu ndim lo nguwe. Bethwe uba you are so overconfident.
confident about yourself. You trust your abilities to a point ukuthi uremove uThixo endaweni yakhe. Kume wena. Soze ube steadfast ke xa overconfident. Soze ube njani? Like you hear people umamela abantu speaking about being committed to you as a pastor. I will never leave you, my father. Or this church, I will never leave my father. With such convictions, only a few months later or years, they walk out of your life. Some of you wouldn't know what bafethu. Noba ngakushiya bonke my father. Mna soze, hey. Unguwena oqala kehle ohamba. Thetha inkakha ke kehle. Yabona my father. Bangakushiya bonke. Yabona my father. Mna soze ndiye kwandawo. Hey uzawuya. Ngcono uthi ngendiye ndawo by the grace of God. Basithethini. Nifana ngena ugijima, basithethini. Ndithi ngcono uthi ngoncedo likaSomandla. Akuyo weakness to say by God's grace. You'll find me here even tomorrow. Kodwa le nhlobo eyisusa igrace cimbi ibambile yona. Makathi ocingele bomile. Alumke bafethu. Ungahawi. Don't use your abilities to be steadfast in this path because you will leave it. Overconfidence is a demon against steadfastness. Zinsimbi bafethu nama khole ndiwandithi azinsimbi yajima. Sometimes you can tell that a Christian is overconfident by the way he talks about the weaknesses of others. And you say, indlela athela kakhulu nge-weakness zabanye abantu, you can, hey lo, akathethi ngeyakhe, uthela kakhulu ngezabanye. Then you can see red flag. You need to be humble and trust in the strength of God. Proverbs 3 verse 5. Masiqinise. You need to be humble and trust in the strength of God. Kufuneka uthobeke uthemba amandla kaThixo. Misekeliso 3 verse 5. Uqinise pha. Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Ithini? Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Shaya ngesixhosa ma. Kholosa ngondikhoyo ngomxhelo wakho wonke. Ungaze ungqiyame ngezakho imbono. Obafethu andazi bafuna ndishumayele kanjani. Ndiyawuva umlilo pha ngaphakathi ndiyabila. Bafethu, trust the Lord with all your understanding, with all your heart, and do not depend. Ubufuna ukuwa ngokhawuleza, depend on your understanding. Kholosa ngondikhoyo ngomxhelo wakho wonke. Ungaze ungqiyame ngezakho imbono. Look bazana bam, yabona into banembono ikwenza ube uzive powerful, trust me. Everybody here he has his own. Wonke umuntu lapho uhlakaniphile. Into nje umuntu uhlakaniphile ngendlela yakhe. Have you noticed that abantu ababhanqa kakhulu bacinga balumke unani nonke? Let me read myself ngakhawuleza. Have you noticed that fools, they think that they are clever than those that are wise? Look, they even believe their own foolishness. Masithetheni. Ndithi izidenge siyathemba ubudenge baso ngaphezulu kwanonke nalumkileyo. Yani xa ngambuza uhlela mfo acacisele indlela ayibona ngayo lento, you be convinced. He's a clever fool. Ubona mhla wawo ba imbono zakhe azibhadlanga. You see, that is why ke ngoku if you want to be steadfast, please ungqiyama ngembono zakho. Xa ungumzalwane uzuhlala enkosini uthe thwi sothemba gqitha. Trust in God with all your heart and never depend on your understanding. Imbono zomuntu zihamba zikulahle mfowethu. Ze limited. Kodwa imbono kaThixo will survive forever. EkaThixo imbono, EkaThixo icebiso, EkaThixo into, it will stand the test of time. Kodwa yabantu ihambe iphelelwe. Your cleverance. Niyazazi ngezinjalo. Izokulahla khehle.
your cleverance iza kulahla. Xa sekulahlile lapho uthi ndiyaxolisa bendingazi bengicela ndiyibambile. Fika umlomo sokwenza ndawo ngoba hayi bendisho. Ungazi ube clever ukuthi sonke. Moreover ube clever than izwi. You be stable. All right. Masidlule number 5. Develop it by not being hard and stubborn. Ecclesiastes 4 verse 13. Develop steadfastness okanye ube unmovable by not being hard and stubborn. Inchumayeli 4 verse 13. Verse 13. Yeah. It is better to be a poor but wise youth than an old and foolish king who refuses all advice. Mama ngoyiphinde ngathi usho amandla. It is better to be a poor but wise youth than an old and foolish king who refuses all advice. Besixhosa Endaweni yokumkani owalupheleyo osisityhakala esingevana cebiso lilunge kanye. lilunge kanye igatyana lomfana olihlwempu xa enobulumko. Don't be an old fool. Don't be what? If you know a stubborn Christian who does not heed to counsel, you are looking at someone who can stray from the paths of righteousness. Xa ubona umzalwane onenkani ongeva ukucetyiswa ubokwazi ubhekene ngqo nomzalwane ongalahlekelwa zindlela zokulunga. Le verse ithi ngcono kwaigatyana lomfana elihluphekileyo elinobulumko than ikumkani eyalupheleyo ezisityakala. Xhosa khehle inkumkani etheni. You must understand abantu abadala ngoya bekhulu bayabeqina. Wonke umuntu omdala uyaba nenkani, wonke umuntu omdala apha ngoyeba mdala uyaba nenkani. Uyazi benza into umuntu omdala uyaba nenkani uba uyayazi lento ayenzayo. I can promise you abantu abane pride kakhulu ngabantu abakhulayo. Yo. I will repeat, ndithi xa uyawukhula uyawuba nempakamo uyifo igadayi ngawujuda impakamo yakho. Nami ndiyazazi ngoya ndikhule ndiyabomba ndiwe akazinto. Therefore you need to monitor your pride because if you grow old unkhona temptation lapha kuwe kuba uyazi ngoku ngeke ube sacetyiswa. Oh bazana bam ngedinika noba yi-12,000 kule nto ndiyithethayo. Ngokuya uba mdala uzoya ubona uba awucebi uyawuqina uyongacebiseki because usure uyayazi le nto uyithethayo. Kanti look zininzi indlela. There are many perspectives. Noba kuyintoni na. You rather sit down ukuve abanye le nto niyibona njani nina. So vele ube sure kuba uthi umdala. Yena iBhayibhile ithi it's better to be a poor person but wise youth than an old and foolish king who refuses all advices. Asiyali into yoba sowuhlakaniphile ngoku kodwa xa ungacebiseki you'll be ikhehle elidala elingeva elisisityhakala. Okanye umakhulu omdala qha ona 30 years uguge ngasenkanini. Banixelelwa loo nto mna. Ngixelelwa loo nto. Uyandazi ba mna ndinamava kule nto ayithethayo. Engekazalwa besendikhona ndidla inkobe. Akudliwa inkobe apha kusecaweni. Nikhona pha emva? Akudliwa inkobe apha sisohlonipha uThixo. Umdala ngeminyaka. Kodwa you need to develop wisdom. Ndingase ndithi ubudala it's automatical, but if you want to be really wise, you need to develop your wisdom. Ilento iBhayibhile ithi ngcono kwa umntwana obuhluphekileyo kodwa olumkileyo omamela amacebiso than umuntu omdala owalupheleyo onenkani. Stubborn people will never be steadfast, trust me, because abathathi cebiso mntwini. Ngokuya uba mdala ulecala lumka
ngisho uba mdala neminyaka lo usindisiwe lumka ungabikho ungekho steadfast ugqibela uma kudala ndikhona apha yabona ngoyifemission ithethe into ebaluleke gqitha into yoba kwa femission le ijonga uba inhlobo nefemission uyeva kudala islogan thina sizala islogan sikhona esisithi ifemission wherever sikhule naso kodwa ngokuyibona uba ixesha liyahamba into yoba kukhona imingenela nemihlinzelo engenelayo yathi ifemission ngcono siyijike lento masingabi satsho islogan basethu eslogan sasebenza ningekazalwa ngoku ngeke sisijike aniyibona ifemission nayo ngoku iya femission ayo femission ayo gama andisho kudala nje mina khona abantu abayifemission abangenagama khona abangayo femission ngoba bayi emblem uswele enhle ubheke ezantsi kwangathi ndiyagula ndithi khona ayo lento uxiba emblem isilapha nami ngazithungela ndibe ngoyikepusi ngapha ndibe zikhipha ngapha nesihlangu zami zibe yi-FM but that does not mean I'm a-FM iwisdom ke khehlekeleyo lento le funa uyidevelop ngcono ube umntwana ohluphekileyo kodwa umamela amacebiso kunoba umuntu omdala umgegedla wekhehle elingamameli kwacebiso eliyiking ebutyhubhidini aniva old foolish king ngendlela oqine ngayo inene uyihulule liqhaye unzima stunqa mathile ndiyazi ngikatrend mdala kodwa yeyi kokwanto apha ndizama ukuthi sensincwadi lo mdala ngolento ndibuyelayo ngoku ndithanda needara ezininzi gqitha uba ndiphi idayari lento notebooks sendiphatha i-notebook sendilo mhlubulo kodwa stubborn people they are bent on doing their own thing no matter how you cancel them but they are bent on doing their own thing no matter how you cancel them. Is there anybody who was mightily blessed by God although he was stubborn and rebellious? Never. Yabona umuntu stubborn ubent uba ndizokwenza lento ndifuna uyenza mandiyipresse lento yoba stubborn ngoba lento ingena isahla lento yoba stubborn ingena kancinci ongathi uyazi umuntu stubborn uthi ndizakwenza le ndizawuyenza uyothetha uncame andizutshintsha khona zithi mina ndiphikisi qha andiyenzi andizuphikisa nenye but I'm not going to do it. You are too stubborn and show me umuntu stubborn and rebellious akwabuswa nguThixo. Never. Ubuya phansi noba usewuvela ubusela ubuya phansi inkosi kusha ngenyeke etyeni. Stubbornness to God, stubbornness to his word, stubbornness to his pastor, stubbornness to biblical counsel is a sign that you will definitely stray from the right path. Khona abantu abangasakhansela izwi likaThixo ke bothiwa izwi likaThixo libakhanseli la uncame lo zwi likaThixo pha kum dala ndalifunda ungekazalwa into enjani ilizwi likaThixo lindimi kodwa you are not doing what the word of God is giving to you as a counsel. Omnye andimamela umfundisi mina awusho ngomlomo utsho apha ngaphakathi stubborn. I'm not going to listen to this guy. Who does he think he is? Bafethu inyani yokuba xa sonenkani uthi ndiyakuva qha ndikuvela indweni utsho apha ngaphakathi ndiyakuva qha ndikuveli. I hear you but I'm not ready to consider anything that you are saying. Andikuvela intweni ubukwafika lo moya kaSathane uba ndiyakuva kodwa ndikuvela intweni uphelile uzawutyibilika ndiyangasekuvaleni ndiyangaphi ngo you will definitely ningakhohlwa isihloko sam how to be steadfast unmovable ungashukunyiswa. Develop these keys. Number 6, develop it by not looking back at the world. Genesis 19 verse 17. By not looking back at the world. When they were safely out of the city, one of the angels ordered, "Run for your lives
And don't look back or stop anywhere in the valley. Escape to the mountains, or you will be swept away. Run for your lives. Because this story says kamfazi ngalotho wathi wasiqhuma setyiwe. Azi bakhupha ingelosi eGomora naseSodom zathi balekani impilo yena. Ningabe sabheka amva. Kuthiwa umama uLotho waphuma. Xa sekuphaya kuthiwa wajika. Wamoshwa kujika wangasamamela umyalelo waxa esithi ehla insika yetyiwe wathi wayinsika yetyiwe. Abantu who are always looking back, they will never be steadfast. You will become like Lot's wife. As a born-again believer, God has delivered you all of us. God has delivered all of us from sin. And it is important that we do not look back. Bazami inkosi isikhulu ezonweni. Cha abanye bethu babuye ngathi zange babenze wasona xa ubajongile. Yanqala injolo nyanga guys. Nyani ndiyathemba abanye ubusobeni bu-innocent ngoba lo muntu akazi wasona. Kanti enyanisweni bafethu sibuya khona. Mandijonge ngapha enzela uba hayi sibuya khona. Phela mfethu sibuya khona hlo. Sonke sikhululwe. Makhamande eziya. Alright kanga. Sibuya khona. But it is very important that when God has delivered us, we don't look back to our sins. Asibheke imva. Because xa sibheke imva singa make nisibethe nje umzekelo olungile. Some testimonies and excitement. Okay, look. Sometimes xa bengqina abanye abantu apha, you can tell ba lo uzobuyela. Yeah, you can tell i-excitement yaxa i-testifier apha suka khona uyabona izophinda. Like a certain sister, all my stories are like a certain sister who testified how she had a good time traveling the world with some boys. Engqina abasalwane bami ndilihambile ilizwe siye ko-Dubai. Hey bafethu Mauritius uyangqina umzalwane bafethu ndihamba into ne-6 pack ndihamba ngesilahla baba. The excitement as the person is testifying, you can tell. Lo sister nje betestify about how he traveled the world and all that. She came to a part but I got born again. She became sad. She became sad. Xa sebona le ndawo ithi hey wafika uJesu ndaguquka jika ubuso. Ngendlela besishaya iwazabhenga eklabhini bafethu ishaya ngakhona iwazabhenga eklabhini kodwa wafika uYesu. Lord kusho ukuthi ukufa kwaYesu kumoshile. Abanye bongqinene benzayo bazalwane bami, we can tell you will never be stable. Yinto likwenza ube excited kangaka ngelizwe okhutshwe kulo. Xa sofika kuYesu kube xa bakwenzeke yake yahamba into le. Manje iyivale ngalethi. When she really came to this part that she got born again, the voice dropped and she said, I got saved. And here I'm in the church. Where is the excitement that God delivered you from ilizwe le destruction? Yintoni kumandla kanganto ba sasiphuza bafowethu siphuza amaHennessy siphuza thethana ulwa. Thank you Bella. Because ngamaTaliyane lawo fethu lento le. Xa ngayithola uhle siboshwa kanjani. Yes, Bella. Thank you. Thank you, Bella. Ningaleki ndivele TV. Astropairs. I saw what? Tatan. Astropairs. This is cognac. See what I have? Tatan. Fish flying. Don't. Flying fish.
Hennessy. Savannah. Tetan. Cocktail. What you're saying? Cocktail. Tetan. Ngombodi. Intoni tetan. Stata. Ubhokweni. Indlela excited ngakuthiwa ngobhokweni uyaziva ba hey sasimuphuza ubhokweni bazalwane bami. Oh, dasindiso. Into enjani le? Sasilala kuma hotel abazami yabona iKZN, uyabona umhlanga. Sasigijima phapha fethu. Hey, sishosholoza insimbi. Oh, wafika uYesu. Into onikwenza ube sad. Xa sekufika uYesu empilweni yakho. Are you trying to tell us that uYesu udisturbe? Okanye are you trying to tell us that ukuba lapha ecaweni kahle is a very bad thing? Uyazi ba wenzani? Uyazi ba wenzani? Ujonge emva. You will never be steadfast as long as you still look back where you come from. Tina, we are looking ahead. And we intend to go forward with God's work. If you have a longing to go back, ask the Lord to kill that interest. Khona abantu abathetha kanjalo kanti interest seyanyuka. Hey, ngeke kasindiswa abafethu. Hey, ndandicindezela indaba abafethu. Hey, asisena kwalo interest ngoku. If you feel it, thandaza enkosini. Nkosi yambulala lo mkhobholo ndinawo ongathi kufika kuwe Nkosi kundijemisele. Hey, thina siyabulela, asibheki imva siya phambili. Sometimes we feel sad when we think of our sins. Into olingakwenza ukhubeke xa ucinga ngezono zakho kwenza ba wonwabe xa sokukhululiwe ukhubeke. Sibheke phambili nomsebenzi kaJehova. We can't wait to have another building. We can't wait to have another church. We can't wait to have ezinye souls. Asikwazi nolinda le ilibazisa yezono. Bheka imva. Ndiyakhalela uyophuza ngoba ninjongile nje. Ndinayo nje ndikhalela ukhalela. Alona ndiphuza kwamna lo bafethu. Kodwa uYesu wandinceda ndibe ndishisa ngespirit. Inkosi yandinceda ngoku ndiphuza ijuice. And I'm excited, I'm safe. Ndiphuza ijuice. Ndingase ndixele ngenhlobo zejuice qha ngose ndikuYesu. Uba uYesu wandenza ndiphuza inhlobo ngenhlobo zejuice. Xa ndifika restaurant bandinunusa ngebranti ndiyandale bafethu. Alo fethu lala kama 5-star hotel thina ngoku ufika phaya ezi complimentary drinks ayikho kwayenye into butywala. Sithi sorry asiphuzi. Ndaphoxa abanye abantu sisegoli kwenye restaurant yayinzima kakhulu ibizwe ngomnye umfo bafethu wani bizwe restaurant engasumi phansi bafethu lo restaurant xa ungena kuyo angithi you have to understand ndiyathanda ukudilute ubisi ndiyathanda ndawo zabelungu and if the reverend is around please is there any yama ndimnyama ngana ndiba wesa sendiphakathi kwabo bele kucaka ba le nhlobo le. Xa sifika phaya one young man abanomedem one young man weza ulo yabafethu lento engathi nomlilo but these are just complimentary drinks guys and it ikhas lapha no sithi siyaxolisa inceko siphuzi bafethu kanti restaurant maze andizuya kanti restaurant you see andizuya kanti restaurant gqibusha imali ndiyakhulula ndifake nje amatrix so nje namateki akhona ngoku akhonto ibhaliweyo ba inceko le and bonke abangena apha luhlobo oluthile ubona phofu kwamoto ezibhake ngaphandle akungena bayephi inhlobo apha kungena lene mali ngoku obviously iyaphuza le nhlobo. Kaloku utywala bazama status faniyazi lonto leyo. Abanye abantu baphuzela status and lenhlobo yotywala awusoqathe sasiphuzwa pha. Uzobona umqombothi pha inhlobo ngethile. Hayi asikho isitawuthi pha. Ayikho ikhasela pha. No. Inhlobo ethile ephuzwa ngabathile kwa bottle le xa ujonga iprice yakhona you can tell. Lo mfana ngoshoba sile nhlobo iphuzayo wazisa sathi sorry. Asiphuza uyazi bawenzani? Wasenzela a virgin one. Wayifaka ichocolate andimede masingafoti noba siyayisela chocolate bazothi abantu hayi siso spirit
Yes, wasenzela ke engenatywala into wayifaka ichocolate. Yes, very nice. Cha ephoxekile lapha ebusweni ke ngoxa seyibuya oba siphuza bakalo siyinhlobo efanele yaphuza. Ngathi mina correct. Into ndandimandelwe xa iphoxekile ba andiphuzi. Ithi njalo sisichocolate le. Wasenzela ke ufana kalo wethu. Kanti madam uba siyafota apha ngeke bathi asiphuze. Ngoba iglass le nayo yayibona ba ithot. Kodwa ngechocolate at least ke hayi sasela nje saphula sadla. And then we went to Lesotho Madiba Lodge. Sendizovala kuMadiba Lodge. I'm left with 10 minutes. Madiba Lodge 5-star hotel Lesotho ayikho enye 5-star hotel Lesotho inye yile ngicela ngayo. We went there to rest. After my mother's funeral, I just wanted to get out. I was very stressed. Umthula wayiphawazela no sibobe khona ninthuthuzela bafethu ndilila but okay I must go. I need just to go and rest. Ndiyombheka uSomandla. Phansi kwamahlahla lentaba zaseLesotho. I just took my drive to Lesotho. 5-star hotel Madiba Lodge. In File TV Madiba Lodge. Inye. Elusuthu lonke iena ephezulu Madiba Lodge. Sendibuya ke la kwethaba busigu engathi ngasezantsi leyo zasendiyeqala sekwesibini ngoku balandiyele ukungcoba kaMama ndiyophumla nje. Bazabenza oshumala kakhulu asendibuye. And then these guys more figure phaya khona into ibuff fridge. Nya ibuff fridge. Ibuff fridge lapho kustocka khona utywala yonke bemnandi. Ungafika udle pha ubuzobhatala mase kuphisa kunika ibill le. Ava thwa zamahala ezazinto no they are there. Ukuthi nje uthathe bazokuhlaba. Akho nhlobo yatywala engekho. Ubani? But yazi bazofika izogcwela inje le fridge akho umuntu uzosela abantu apha. We want to drink still water, virgin cocktails, juice. And apha kusuku lesithathu the manager of the hotel came to us and says now for the first time in this hotel to see abantu abahappy kanje bengaseli. Ni inhloboni yabantu. Ngoba apha for the first time in this whole hotel ubona abantu bonwabile bengaseli ngoba every time when he goes your check up akho andithi ithi ndiwe. Yo watsho kuba ndakhoba ndathi. And I'm actually Bishop Bhihle man. I knew that I'm actually a bishop. She said, what? Nithi yeah. Oh yes. Yeah, jika ngolo xesha nabakhulakela usho ukuthini. The atmosphere just that time. He said, I'm telling you, it's not about liquor. No. Khona into engcono baza. Khona into engcono esinayo. Khona into engcono uYesu. Khona phakathi hotel 5-star hotel. Babe iline bezothandazela. Dambamba omnya amahla amthela phansi. Khona hotel that I'm actually a man of God. Ngazophuza. But isixakiwe. When I hugged the manager, she was shaking. I said, let's come here. I want to give you a hug. Like, no. He was a man. I beg him fatigue. I said, if you want to remain on course, ungabheki emva. Hey, wanosindileyo ekhembe. Gijima. Wenosindileyo bas. Ungabe sabheki emva, bheka phambili. You say, develop steadfastness by not looking back at the world. Ilizwe asisalithandi. No matter how interesting ilizwe lingakhona, asisalifuni ingcono lento esikuyo. Lendlela esikuyo yoni right. Sibheke phambili. Siyaphuphuma kumsebenzi kaThixo. Since ukupenta yokugqibela. Masiqinise le verse. Lento lithetha by not looking back to the world. Look. 1 Corinthians 15:58. Abasaza Christian family ba hayibo asiyona nhlobo ebheke elizweni thina. Asisahaleli siva sisindile. Sisindisiwe enkembeni, sisindisiwe ekungcoleni, sisindisiwe amanyaleni ebhiya, sisindisiwe amanyaleni eHennessy, sisindisiwe kwifornication, sisindisiwe ukuxexezeni, sisindisiwe ukuthakatheni, sisindisiwe kuma night clubs. Hamba ubamba zonke izifo kuma night club, siphumile kulo nqalo.
hey yazi yamanda into esikuyo. Hayi basa, Jesus is sweeter, is butter in my bread and sugar in my tea. Hey, we're going forward and we intend to move. Kokwanto ihalela elizweni, trust me, ayikho into esihalelayo. And ayikho into esimisishayo apho thina. Utheni sathi sibheke ngaso sibheke emva osebeka isandla ekhubeni dithi osobeka isandla ekhubeni kasajonga emva bazalwane bami funda noBhayibheli wami ushoka manje sendisele imizuzwana nje emihlanu. So, my dear brothers and sisters, be strong and immovable. Oh, my dear sisters, be strong and immovable. Always work enthusiastically for the Lord. Sebenzaneni inkosi abafethu enthusiastically. Bantwana bakaThixo xa usebenzela inkosi, where is the excitement ekusebenzela umuntu osomsebenzelayo? Iyephi intshisakalo yenu xa nisebenzela inkosi? Ebazamamqinani nithi ngqini ngashukunyiswa, phuphumani ngumsebenzi wenkosi. Ngoba kutheni? For you know that nothing you do for the Lord is ever useless. Ayikho into eniyenzela inkosi useless. Ayikho into eniyenzela usomandla engenaxabiso. That is why this church, we must walk this journey nge-enthusiasm emangalisayo. Asibhorekanga nje basikule ndlela nje. Hayi bazalwane bami, asibhorekanga, simile nzu, asinyakaziswa, sistrongo and siyaphuphuma ngumsebenzi. Ngoku asinaxesha manje sibheke emva. Noba yasala into esala ngebhatyi siyaqazula nobhatyi uhambe noba insuli ngaphandle siyaphambile bazalwane bami, asisabuyi emva. Bantu abamnyadiva nithile. Immovable, steadfast, always abounding with the work of the Lord. Singafani nomfazi kaLotho wajika siyazi isimo sethu ngoba wonke umzana ozojika bheke emva uzaba sesimo setyiwa. Wathini waba ngokhwahla lo mzalwane? Dlala kule ndawo yeswade abuye kule contest yobhanqa. Ba hey, wayechisa uya ephela. Uye njani lo mzalwane? Last point yami yokuqhubela namhlanje. Develop it by allowing yourself to be corrected. Proverbs 9 verse 8. Develop steadfastness by allowing yourself to be what? Corrected. So, don't bother correcting mockers. Don't what? Don't bother correcting mockers. Yes. They will only hate you. But correct the wise, and they will love you. So correct is done. A mocker is somebody who decides not to take your correction. Umuntu omokharisha ngumuntu othe bona ba ufana ba ayeke into kodwa angayeki. Asakwenza igeza wena omcorrectayo. Ukubona ukwenza isibhanqa uzama uncede umuntu avela wenza wena isibhanqa. Athi awuse serious. Awuse serious. Sometimes lo message iphuma ku facial expression. Uthi uyamcorrecta abe noncumo. Oluthi awuse serious. Ubomba udlala ngexesha lakho apha. Lo muntu akazimeselanga umamele correction yakho. Correction, constant correction will keep you steadily on the path of righteousness. We have come to Christ to learn new things and have a better life. Please be open to correction in every aspect of your life. Please be ready for correction in every aspect of your life. Mandicindezele. Vumela ukulungiswa. Hayi kwinto eyi-1 kodwa kwinto yonke yobomi bakho. You see, be opened to correction in every aspect of life. God will raise up pastors who will correct you in every area of your life. Inkosi ivusa befundisi abazokulungisa kwimeko yonke inqalo zonke zempilo yakho. Ngicela basivusiwe bafethu. Asivuswanga? Ani ndiboma ndivusiwe.
Yebhuti abasibamba sivusiwe abazalwane. Akavusanga umfundisi Mjongola. Nifuna zakhuluma isiZulu uzabona uvusiwe. Sivusiwe. Ayibafuna ndiyazazi ndivusiwe. Yayilungisa into. Noba ungathi andivuswanga ndiyazazi. To correct abazalwane in every area of their life. Any area yokuqala ile. Okay, please don't be angry when you are corrected in your behavior. Sanibana nomsindo, umzana ovela benomsindo ayikolethwa ku behavior akeka be steadfast. Kwi behavior yakho vuma ucorrect. Le ndlela oyiphila ngayo vuma ukucorrectwa kuyo. But your behavior is not in line. Vuma nje, but le ndlela oyiyo ayikho right. And in most cases kwi behavior you ucimba right until somebody says you are not right. Please don't be angry ma ucorrectwa kwi behavior yakho. 2, your domestic life. Impilo yakho leyo kuhlala ekhaya. Sizawukomenda. Asizawulungisa indlela ohlala ngayo nefamily yakho, sizawulungisa. Your domestic life vumela ucorrectwa kule ndlela ohlala ngayo. Thina befundisa impilo esiyibonayo. Impungutye ehlumeza abantu emishadweni besindisiwe. Lenza umzekelo. Ubamba lo mzalwane uphila njengomuntu ongakholwayo kodwa usindisiwe. Akafuni ukulungisa, ufuna ukuhlukumeza lo mzalwane ahlala naye. Sizokulungisa, vuma ukulungiswa. Indlela yokuhlala kwakho ivumela ubulungiswe kuyo. Your domestic life and your domestic life, your spiritual life. Vumela ulungiswe empilweni yakho yomoya. Vumela ukuthini? And your school life, nina nisafundayo vumana ukulungiswa kule ndlela enifunda ngayo. Umfundisi akulungisa esikolweni. Bana lento uyifundayo irongo nayo. Awuzama ushintsha lento uyifundayo. Bafethu andazi bani uzosiza ithina lithini. Sinilungisa bana lento uyifundayo awukujike kule ndawo. Nivuma ukuthini? Esikolweni. Sizokwazi ukuthi uma lungise nasesikole pha university ngoba singayanga pha university nilungise indlela enihleli ngayo university. Kuyakhipha le university aniyazi onto. Abazali bakhipha university. Aniyazi onto. You see, when I was still with my wife to be, I used to visit a university manje yoshumayela ke ndidlule ningaze nithi venda mqonda. Madam was starting a UKZN. And then manje yoshumayela eThekwini ndani lidlule phahla la khona. I mean erez ndandiya. Venjonga ndithi hey. Apha kumalapana amakhaya ngamakhaya. Ngamakhaya kuyahlaliswana. Abazalwane bahlalisana nabantu. The conference ye esokorisikas they are here. Might be university umuntu unendoda. Okanye unomfazi full time. Uyishile yakhe indlu uhlala kuleya lo. And then we got married made mesafunda then ke ndandiye ndiyolala ke ngoba. Hayi ndandisuka nje ndiyolala le university nami. Ndiyathandaza ndiqhibile ngoku. Ndandiya nje mfazi semncinga lo kusemtsha. Ngoku ndiye pha eUKZN ndiye eRez. Phaya kuyaphekwa sihambe iUKZN is very powerful university. Then we would go and sihambe siyopheka kitchen lethu pha. Hey 2x2. Ku2x2 abanye abachatanga qha bachatile. Just impilo yakho nyani le ukuthi hayi apha kuyahlaliswana nje clean. Lona nje boyombona lo sena 2 years ehlalisana nalo. And some of Christians bayahlalisana nje khona nje euniversity. Ke conference sizile ku aval conference uyemzini akho umuntu. Uyazi bayenza landa wazi kophela unyaka. Abantwana befike be right university because yalento yongafuna ulungiswa. Ehlalisana fully. Ngangumnqaku lecawe le uba sinabaza nabahlalisanayo. Bengachatanga. Mina ndandiye pha ngelicense bafethu ngicela ndandiye ngelicense nani senitshatile. Ndandibona umhlona. Ekseni mase kwenza ikofu, umuntu uhamba nomuntu wakhe. Ilunch, hayi nje
Little girls and boys. Umuntu akazi ba lo muntu besuka eFree State okanye eNorth West wherever phaya eUKZN ngumfazi womuntu lo kanye indoda yomuntu le. Ingathi nango isaqhubeka le ndithetha ngayo. Hambani ke niye kwezife niyobona abazalwane behlalisana. Umhlaliswana. Hayi ke counseling iyayiqinisa icounseling ngeyo nje bandikhansela nje. Abantu babalisi bayi fundisi. Ndisebenze kakhulu. Apha euniversity. Ndisebenze kakhulu. P. Ndisebenze kakhulu uqinisa amakhaya. Njengendoda yempondo. Apha euniversity uba njengoba ngumzalwane nje ugida asigida siyoqinisa ke ngokwemakhaya. That is why xa ngumzalwane please be ready to be corrected nasesikolweni nje. Domestic life, spiritual life and what? Nasezimalini nje uvuma ufundiswe correctwe, then you'll be steadfast in your walk with Christ. Let's close. I know the truth is always painful most of the time. John chapter 8 verse 44, when Jesus said to them, brood of vipers, they got offended. John chapter 8 verse 44, and then the last one, and Bambele and Matthew 16, 22 and 24, and then we pray. John, we are trying to develop, using keys to develop steadfastness. Let's read. John 8:44. for you are the children of your father, the devil. uYesu apha uthi nina abaFarisi ningabantwana boyihlo uSathane. And you love to do the evil things he does. Niyathanda kwezinto ezingcwele uSathane azenzayo nina. He was a murderer from the beginning. Yes. He has always hated the truth because there is no truth in him. When he lies, it is consistent with his character. Yes. For he is a liar and the father of lies. Okay. And they got offended. When Jesus said about they got what? Offended. Awujonga uMatthew 16:22 to 24. Xa ethi apha nehonyela bakaSathane zange bamthande baye bacaphuka. Verse 22. To 24. But Peter took him aside and began to reprimand him for saying such things. Yeah. Heaven forbid, Lord, he said, this will never happen to you. Jesus turned to Peter and said, get away from me, Satan. What? You are a dangerous trap to me. You are seeing things merely from a human point of view, not Yes. from God's. Then Jesus said to his disciples, if any of you wants to be my follower, you must turn from your selfish ways, take up your cross, and follow me. And apha i-difference between amavesi amabini. Xa uYesu ethi kwabanye nenkonyana bakaSathane baqhubeka. uPetros apho uyabheda naye ubhedela uYesu uthi uYesu suka phambi kwami wena Sathane. Khona apha ivesi ethi uPetros wangxama. Abanye they took i-correction as an offense. Kodwa uPetros wayithatha i-correction as love. Ndizothi nje ubufuna uba steadfast, please don't be angry with us. We love you so much. That is why we will correct you. Kodwa xa ucaphuka uba offended, you'll be very unstable and you will stray from the path of righteousness. Ndizothi namhlanje ndivula nje, if you can fix the attitude first, yokuba siqine kuqala simenzu by using these keys, uba sihlale siqinile, sihlale simile, unity and serving the local church will be easy. Kodwa xa i-attitude libolile, sawuthetha ngeunity zokubuya uYesu, akho unity zokwenzeka apha. Okwesibini, akuzuseve kakuhle apha xa singenayo lento yoba sibe ngabantu abanje. Asiyindawo bafethu. Asizunyakaziswa ebomini bethu bobuKristu. Asizunyakaziswa kule cawe. You see, because our attitudes are fine. Into edala uba sibe ngabantu abamahlephuhlephu. We have wrong attitude. Singabantu abangafunaniyo, singabantu abangamameliyo, singabantu abangakwazi ukusebenzisana. Akho kwanto attitude nje kuphela.
uba singalungisa yona kuzoba easy uba siyenze le nto. Please be ye steadfast, be ye unmovable, always abounding ngumsebenzi kaThixo, nisazi nje uba yonke into ayenziwa kusomandla ayikho useless. Cela sime ngenyawo. Nizibambile iipoints zam. Apply these points, you will definitely develop steadfastness and shall be a strong Christian. And God gave us parents to correct us and advise us. You should thank God that you have strong parents. Some children have no parents to stabilize them. Others have none whatsoever. Therefore, we will be able to be united and to serve in the local church. At this point, funeka umuntu apha izandla zakhe phezulu nje. Ndiyayazi le mfundiso ndiyifundisa apha ayikho lula ncam. But it is possible. That's where God is calling us. We must develop steadfastness. Funeka siqine singashukunyiswa kule nto esikuyo. Therefore, may God help us. Awukuzithandazele nje umzuzu bemnye. Nkosi yami, give me grace. Give me grace to be steadfast. Sonke siyathandaza. My God. Come on, pray for yourself. Be ye steadfast and immovable. Unmovable. Nihlele niphuphuma kumsebenzi wayo inkosi. Nisazi nje ayikho into elambathayo enkosini. My God. My God. Bele mekoshanda vela masika palade. Bele bedele bokosa. Shanda varamandike vosis. Thank you, Jesus. We were not going to be swayed by winds. Imimoya ka Satan. Into senza sibe unstable ekukholweni kwethu. Kule ndlela inkosi esibeke kuyo. Thixo wami, ndiyathandaza. Qinisa amadolo wethu. Qinisa ingqondo zethu. Qinisa baba. Nkosi yamakhosi, help us not to love the world. Not to love the things of the world. Nkosi yami, help us to develop a proper fear of judgment, knowing that one day we shall stand before him and give an account. Help us, Lord, to not be overconfident. Sithemba amandla wethu. Nkosi yami, sithembe wena. Masingaze sidaniswe. Nkosi yami, help us to be flexible enough to be corrected. Usivusele Nkosi abazali bosilungisa, bostabilizer. Njengoba Nkosi uvusa abazali benyama, bostabilizer abantwana. Oh God, help us to be strong and unmovable, always abounding with the work of the Lord. Jesus. Jesus. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you.